Helo bawb, a chroeso i'r drydydd sesiwn am hanes blwyddyn 12. Heddi mae Mr Rumble yn mynd I sôn am datblygu techneg arholiad yn cyd-destun uned 2. Diolch yn fawr. Helo pawb, fi'n gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn. Felly, fel na Mrs Bevan dweud, fi'n mynd I canolbwyntio ar uned 2, cwestiwn 2. Felly, y peth cyntaf fi'n wneud, maddeuwch I fe nes I dros hwn yn y sesiwn diwetha, ond jyst na I gwario rhyw munud jyst yn mynd dros ffeithiau allweddol ar gyfer uned 2. O fewn uned 2, mae yna 8 opsiwn. Felly, byddwch chi wedi astudio un o'r 8 opsiwn yma. Felly, mae'n amhosib yn y sesiwn yma fynd drosto'r 8 opsiwn yna yn fanwl. Felly, dyna pam dyn ni'n neud y techneg arholiad. Ond yr un techneg arholiad sydd yn cael ei wneud yn opsiwn 1 I opsiwn 6. Felly, bydd y cyngor sy'n cael ei roi yn berthnasol be bynnag testyn dych chi yn astudio. Ac mae'n bwysig hefyd bod yn ymwybodol pa amcanion asesu mae cybac yn rhoi, beth maen nhw'n disgwyl allan o chi. Felly maen nhw'n canolbwyntio ar amcan asesu 2 ac amcan asesu 3. Nawr mae'r cwestiwn 1 yn canolbwyntio ar amcan asesu 2, a ni wedi wneud sesiwn ar hwnna yn y gorffennol, felly byddwn ni'n awgrymu bod chi'n edrych ar y recording o hwnna, a hefyd ni'n mynd I edrych ar amcan asesu 3, a na I edrych fwy ar hwnna mewn eiliad. Gobeithio byddwch chi yn ymwybodol. Mae yna 2 cwestiwn o fewn uned 2 a maen nhw'n orfodol, mae rhaid I chi wneud nhw. Yn wahanol uned 1 le mae ydych chi dewis, yn uned 2, 2 cwestiwn mae rhaid chi ateb y 2. A mae'n gymysgedd o ffynonellau a dehongliadau. A mae gwerth 0.5 o'ch graddau. Nawr dwi'n gwybod eleni, falle bydd yna ddim arholiadau ffurfiol, ond beth mae cybac eisiau yw maen nhw eisiau cymysgedd o waith o uned 1 ac o uned 2 ac cwestiwn 1 a cwestiwn 2. Felly mae'n bwysig bod chi yn talu sylw'r gwahanol fath o cyngor sydd ar gael ar gyfer pob cwestiwn ar gyfer bob uned. Nawr, byddai yn e-bosto hwn allan I chi, jyst rhyw fath o chydig o gyngor o ran sut I adolygu. Mae pawb yn adolygu ychydig yn wahanol. Felly dyma chi jyst rai tasgiau posib allwch chi wneud, a maen nhw yn berthnasol ar draws yr 8 opsiwn. A hefyd, os dwi'n iawn I feddwl, mae Mrs Bevan yn mynd I edrych ychydig wythnos nesaf ar cyngor falle ar sut I adolygu ac ati. Hefyd, byddai yn e-bosto rhain allan I chi, rhyw fath o restr wirio ar gyfer uned 2, checklist. Mae un ar gyfer bob opsiwn dy fi. A dyna yn yr daflen yma, byddai chi pori trwyddo a ffeindio'ch opsiwn chi wrth gwrs, ond dyma I chi beth sydd angen gwybod ar gyfer eich opsiwn chi. A hefyd, falle chi ddim yn hoffi hwn, mae yna restr wirio chydig wahanol. Eto, dyn ni wedi gweithio gyda cybac yn creu rain, felly ar gyfer bob opsiwn, mae'r ddogfen yma yn hir dros ben, achos mae 8 opsiwn, ond os chi'n pori trwyddo, ffeindio'ch opsiwn chi, mae fe'n rhoi ar y chwith yr hyn sy'n angen gwybod ar gyfer eich opsiwn chi gyda tasgiau gwahanol I greu rhyw fath o grids adolygu. Nawr, yn uned 1 ac o uned 2, mae tipyn I ddysgu yn dysgu. Nawr, plis bydwch meddwl, un camgymeriad dwi'n gweld yn aml gyda disgyblion yw, mae uned 2 yn ffynonellau dehongliadau, does ddim eisiau fi adolygu. Mae angen adolygu, mae gwybod y cyd-destun yn holl bwysig ar gyfer uned 2. Felly, gobeithio byddai yn dangos fwy I chi o ran y cyd-destun hanesyddol yn ystod y sesiwn yma. Ond dwi eisiau, cyn mynd mewn I uned 2 a cwestiwn 2, dwi eisiau jyst deud tasg bach cyflym dros ben o ran adolygu. O ran un cwestiwn ges I sesiwn diwetha fi, oedd sut dyn ni'n cofio gwybodaeth? Nath un disgybl nodi, wel, mae dyn nhw lot o ddyddiau I ddysgu, lot o enwau I ddysgu, sut dyn ni'n cofio nhw, beth oedd y cyngor, a wedys I fyddwn ni yn mynd dros hwn yn gyflym. Felly, yn syml, mae dych chi hwn, dwi ddim yn mynd rhoi gwerth gwyddoniaeth I chi, pidwch poeni, ond eto, fel hwn ddim syni I chi, Ebbinghaus curve yn cael ei alw, sy'n gwyddonydd sy'n gwneud tipyn o niwroleg fel gwyddoniaeth eich ymenydd chi, yn profi, y mwy aml chi'n mynd I ymweld rhywbeth, y mwy chi'n mynd I gofio.
Nawr, dwi ddim yn credu bod hwnna'n dim byd sioc mawr I chi, ond mae wedi cael ei brofi. Felly, y tro cyntaf chi'n dysgu fe, chi'n yngofio pethau'n gyflym. Dyna'r llinell coch. A wedyn y llinellau gwyrdd yma, y mwyaf chi'n mynd nôl I ymweld e. Okay, so, wrth gwrs, y tro cyntaf, be fi'n gweud I myfyrwyr I yw, tro cyntaf chi'n edrych ar rhywbeth, newch siŵr bod chi'n deall e. Pidwch poeni gymaint am cofio fe, wedyn yr ail waith chi'n mynd I triwch cofio, wedyn y trydydd waith cofiwch fwy ac ati. Nawr, ni'n mynd I wneud rhyw arbrawf, rhyw herb eich cyflym I chi. Dwi'n mynd nawr I roi 30 eiliad I chi I edrych ar y restr yma. Sa mo'n gweud gormod eto. Tybed faint o'r wledydd yna allwch chi cofio. So ni'n gofyn I chi nawr, sawl glar chi'n cofio. Nawr, ar gyfartaledd, mae pobl yn tueddol o cofio 7. 7 allan o 12, pan dwi'n gwneud yr arbrawf yma. Nawr, mi ddangos restr arall I chi. Ar un dasg eto, gewch chi 30 eiliad I weld faint allwch chi gofio. Pump eiliad ola chi. Felly, os o'n i'n gofyn I chi nawr, faint allwch chi cofio, felly bych chi'n gwneud restr yn eich pen chi. Felly triwch mynd trwyddo nhw, faint o'r gwledydd yna allwch chi cofio. Nawr, ar gyfartaledd y tro yma, gyda'r dasg yma, mae pobl yn tueddol o cofio 9 I 10. Mae pobl yn cofio mwy. Nawr, pam dwi'n dangos hwnna, a falle mae rai chi wedi deall, falle beth dwi'n mynd yn hyn, yw mae'ch ymenydd chi yn anhygoel, mae'r brain yn anhygoel. A beth mae'n neud o ran gwybodaeth, mae'n prosesu gwybodaeth, cofio gwybodaeth, fel rhyw fath o filing cabinet. A ffordd mae'n cofio pethau yw trwy lliwiau a lluniau. Felly, pan dyn ni yn adolygu, pan dyn ni'n gwneud y tasgiau nes I ddangos chi ar y dechrau, mae fe yn syniad da bod chi yn cynnwys y lliwiau a lluniau yma. Okay, fi deall mae pawb yn adolygu yn wahanol, a dwi'n gwerthfawrogi ddim yn gweud mae dyma'r ffordd I adolygu, ond cyfan fi'n gweud yw mae'n llawer fwy debygol o chi cofio gwybodaeth, yn enwedig fel y dyddiau bach yr enwau yma pan ni yn defnyddio lliwiau a lluniau. Okay, dwi'n hoff iawn o mapiau meddwl. Okay, bod chi yn defnyddio highlighters, bod ni yn defnyddio fel post-it notes ag ati. Okay, bod ni yn gwneud, allwn ni'n gwneud bob math o profion fel yna, ond fi'n siŵr bod chi'n awyddus I mynd mlaen I wneud yr hanes. Felly, fel wedys I, dyn ni'n mynd I canolbwyntio ar cwestiwn 2. A mae cwestiwn 2 o hyd yn mynd I cael y strwythur yma. Okay, so mae'n mynd I ofyn, mae haneswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol o pwnc. Daransoddwch y gwerthuswch y defnyddiwch y ddau darn uchod a defnyddio'r hyn chi'n deall am y ddadl hanesyddol I ateb y cwestiwn colynol. Pa mor ddilys yw blanc? Okay, so dyn ni'n gwybod pa fath o strwythur mae'r cwestiynau yma mynd I gael. A mae'n mynd I canolbwyntio ar amcan asesu 3. Felly mae'n holl bwysig bod ni'n deall beth yw amcan asesu 3. Achos mae fe eitha specific o ran beth mae'n profi chi arno, beth yn asesu, pa sgiliau mae moyn I chi arddangos. Felly, mae amcan asesu 3, mae'r ail gwestiwn yn canolbwyntio ar amcan asesu 3.
byddwch chi'n cael ei asesu ar eich gallu i ddaransoddi a gwerthuso mewn perthynas â'r cyd-destun hanesyddol, ffyrdd gwahanol y gafodd y gweddau o'r gorffennol ei ddehongli. Nawr i fi, y gair mawr sy'n sefyll allan yw dehongli. Okay, so, mae cwestiwn 2 yn rhoi dehongliadau i chi. Dim ffynonellau, mae'n rhoi dehongliadau i chi. Felly, beth yw dehongliad? Dwi'n mynd i roi 4 datganiad i chi, a fi eisiau chi penderfynu pa rai sy'n gywir, pa rai sy'n anghywir. So, dehongliad yw barn person am y digwyddiad. Mae dehongliad yn cael ei greu ar ôl y digwyddiad. Mae dehongliad yn cael ei greu'n bwrpasol. Mae dehongliad yn gan person o ddim yn rhan o'r digwyddiad. Felly pa rai yna sy'n gywir, pa rai sydd yn anghywir. Wel, falle tra dal chi allan ydw i, mae'r 4 yna yn gywir. Okay? Barn person am digwyddiad yw'r dehongliad. A gair pwysig yw barn. Okay? Dim ffaith. Nid yw rhyfybu cyntaf yn dechrau 1914 yn barn. Okay? Bod ni'n gwybod hwnna, fi'n deall falle fi'n stating the obvious, chi'n synnu faint weithio mae disgyblion yn mixo'r ddoi fyny. Mae'n cael ei creu ar ôl y digwyddiad gan person o ddim yn rhan o'r digwyddiad. So haneswyr i bob pwrpas. Dwi ddim yn exclusive i haneswyr, ond pan dyn ni edrych ar dehongliad, meddyliwch am haneswyr. Sy'n cael ei greu gan rhywun o ddim yna, sy'n cael ei greu ar ôl y digwyddiad, a mae'n rhoi barn i chi. Cofiwch, i fi, yr un mwyaf pwysig yw'r un ola, o ddim yn rhan o'r digwyddiad. Felly, a beth chi'n mynd i cael yw 2 dehongliad sy'n anghytuno, achos barn yw wrth gwrs, dyw pawb ddim yn cytuno rhywbeth. Felly, un o'r pethau mae rhaid chi rili dangos yw sut mae dehongliadau'n wahanol, mae hwn yn gweud hwn, a mae'r ffynonell yma yn gweud hwn. Ond le chi'n bwrw'r marciau uchaf yw fel dangos sut a pam bod nhw'n wahanol. Felly, gofynnwch chi yna nawr, pam bod haneswyr yn dehongli pethau? Pam bod rai haneswyr yn gweud bod Martin Luther King yn arwr cryf da, a pam bod rai'n cwestiynu hwnna'n gweud, wel, sa'n credu Martin Luther King mor bwysig y hynny? Pam bod rai pobl yn gweud, oedd Merched Beck yn protestio achos hwn, a pam bod rai haneswyr yn gweud, na, mae Merched Beck yn protestio achos hwn? Pam bod nhw'n anghytuno? Beth sydd wedi gwneud nhw anghytuno? Achos mae'r ddau'n edrych ar yr un digwyddiad. So, mae'n gwybod, ddylech chi'n meddwl, os mae'r ddau'n edrych ar yr un digwyddiad, ddylen nhw fod cael barn tebyg. Felly, a dyma'r pethau byddai'ch chi'n dod mewn i'ch atebion chi. Okay. Maen nhw'n dehongli pethau achos y tystiolaeth sydd ar gael. Efallai bod ddim llawer o wybodaeth o tystiolaeth ar gael pan mae'r hanesydd yn ysgrifennu hwn. Byddwn ni'n dychmygu mae llawer o bobl sy'n gwylio hwn yn gwneud gwiriniaeth yr Almaen, opsiwn 8. Dyna'r opsiwn mwyaf poblogaeth. Wel, mae llawer fwy o wybodaeth am gwiriniaeth feima wedi dod i'r golwg yn 30 blynedd diwetha nag oedd mwy cyn hwnna, oherwydd cwymp wal Berlin. A fi siŵr bydd athrawon gallu sbonio hwnna i chi. Ond dyna beth fi'n meddwl, felly mae hanesydd sy'n ysgrifennu yn y 1970au yn mynd i cael barn gwahanol i hanesydd sy'n ysgrifennu heddi, achos mae fwy neu llai o tystiolaeth ar gael. Mae gyda nhw ffocws neu pwysigrwydd amrywiol, yr ail pwynt yma. Wrth gwrs, os byddwn ni'n edrych ar y Crusades, wedwn ni, y Crusade le oedd Cristnogion o Ewrop a Mwslemiaid y Diwrnod Cernol yn ymladd amdano Jerusalem. Wel, mae hanesydd Cristion o Brydain yn mynd i edrych yn hollol wahanol i hanesydd Mwslemaidd. Achos mae'n amlwg mae dyn nhw fel ffocws crefyddol gwahanol. Dwi ddim yn gweud mae un person yn well na'r llall, dim na'r rôl chi. Eich rôl chi yn y cwestiwn yma yn gweud pam bod nhw'n wahanol. A gallech chi dim yw'r dilusrwydd, wrth gwrs, ond dim i weid o.
gormod. Sori, fi'n mynd mlaen, na i trafod hwnna wedyn. A hefyd, mae dylanwad haneswyr eraill yn cynrychioli ysgol o feddwl. Does ddim eisiau chi gwybod haneswyr penodol, ond yn amlwg mae rai haneswyr yn effeithio ar haneswyr eraill. So, byddwn ni'n meddwl yr Holocaust, wedwn ni, mae Lucy Davidovich yn haneswraig byd enwog, a mae hi wir wedi newid sut dyn ni'n edrych ar hanes yr Holocaust. So byddwn ni'n gweud, mae hwnna'n effeithio. Nawr, os a'n nôl i'r daflen checklist yma roi ys i chi, ar gyfer bob opsiwn, mae yna 4 pwnc mi eisiau chi wybod am y dehongliadau gwahanol. 4. Os edrychwch chi ar y restr wirio sy'n cael ei ddanfon allan, bych chi darganfod beth yw'r 4 pwnc yma. So dyma opsiwn 8 yr Almaen. A pha wedys i, os ewch chi jyst mynd i opsiwn 6, be bynnag eich opsiwn chi, y bocs ar y gwaelod. Felly, ar gyfer opsiwn gwriniaeth feima, mae angen i chi gwybod 1, ansefydlogrwydd gwleidyddol a cyfnod faima, so beth oedd problemau mwyaf gwriniaeth feima. Mae eisiau chi gwybod rhif 2, datblygiadau polisi cartref a thramor, hwn Stresemann. 3, effaith y dirwasgiad, so gwahanol dehongliadau, a 4, gwahanol dehongliadau pam ddathanatiaid i rym. So, yn syth, allwch chi wneud, mynd nôl i beth pedwar ar y dechrau am y mapiau meddwl yma. Allwch chi wneud mapiau meddwl grids adolygu ar sail y 4 yma. Un map meddwl ar gyfer pwynt 1. Un grid beth bynnag ar gyfer cwestiwn 2. A lle ffindio nhw yw ar y gwaelod fan hyn. So fe bynnag mae'r ysgol chi'n penderfynu gwneud, i fe arholiadau ffug neu gwaith catra neu bynnag, fydd gyda chi y taflenni yma i helpu chi cynllunio'ch atebion. Nawr de, dyn ni'n awr yn mynd i fel rili canolbwyntio arno fe. So, fi'n mynd nôl i'r daflen yma. Mae'r cwestiwn yma, o wedi mynd i edrych yn debyg i hwn, yn ei peth darn melyn yma sy'n fwy wahanol. Mae haneswyr yn llunio dehongliadau gwahanol o Merched Beca, a wedyn mae'n gweud pa mor ddilys yw'r safbwynt bod Merched Beca yn protestio oherwydd amodau economaidd. Okay, so mae'n mynd i roi datganiad, ond chi'n bod yr X's yma ar y melyn, un o'r 4 yma fydd e. Okay, so allwch chi mewn fan hyn yn barod yn gwybod, fi'n deall chi ddim yn mynd i wybod beth yw'r dehongliad, beth yw'r darn chi'n mynd i ddehongli, ond mae gyda chi syniad go lew o ran beth yw'r themau, beth sy'n angen adolygu. Nawr de, fi wedi gwneud un fyny, okay? Mae hwn yn hollol ffug. Please, neb meddwl mae hwn yn cwestiwn aroliad. Dwi wedi gwneud hwn, fi wedi gwneud cwestiwn aroliad fyny. Yn y gobeith, mae hwn yn berthnasol i bawb, okay? So, fel y techneg, dyn ni'n canolbwyntio arno fwy na dim byd. O, sori, yngofis i hwn. Yn excitement fe i ddangos nes i yngofio'r dudalen yma. Felly, pan dyn ni'n edrych ar y dehongliadau gwahanol, dyma'r 2 cwestiwn eisiau chi ofyn i chi unan. Ydy'r cynnwys yn cytuno neu anghytuno gyda'r gosodiad? Rhif 2. A oes gyda chi gwybodaeth cyd-destynol, ag oes chi gwybodaeth eich hunain i gefnogi'r cynnwys? A 3. Yr awdur. Pam? Sut mae'r awdur wedi dod i'r casgliad yma? A wedyn allwch chi mewn a dilusrwydd a dibynadwyeth. Nawr, dyma'r un dwi'n gwneud fyny. Fel chi'n sylweddoli, jyst y darn melyn, fi jyst i roi rhywbeth mewn ar gyfer pwrpas heno. Dyw hwn ddim yn cwestiwn aroliad. Ond falle, mewn ychydig o flynyddau fydd e, ond dim ar y foment. So mae haneswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol o Donald Trump. Sioc. Daransoddwch, gwerthuswch a defnyddiwch y 2 darn uchod a defnyddio'r hyn chi'n deall am y ddadl hanesyddol i ateb y cwestiwn canlynol. Pa mor ddilys yw'r safbwynt bod Donald Trump yn arlywydd llwyddiannus rhwng 2016 a 2020? Iawn. So, dyma'ch darn chi. Chi'n mynd i cael, mae'n edrych ar ffynonnell, ond please peidiwch defnyddio'r term ffynonnell. Okay. Fi'n deall falle ffordd chi wedi gwneud e'n tygau ac ati, byddwch chi'n galw yn ffynonnell, ond dehongliad yw e. Mae'n edrych yn y bocs ni'n galw yn dehongliad neu darn.
Felly, cofiwch y cwestiwn mewn golwg. Ydy Trump yn llwyddiannus? Ydy'r dehongliad yma yn cytuno neu anghytuno? Okay, so dyma'r ffynonell. Trump fydd arlywydd mwyaf dyfleoedd ymrannol yn hanes modern America. Mae Trump wedi ymgynnull record hir o weithredoedd difrifol sy'n cynnwys Americanwyr Africanaidd yn ogystal Mexicaniaid, Sbaeniaid ac yn hangach Americanwyr brodorol, Mwslemiaid, Iddewon, mewnfudwyr, menywod a phobl yn ablaidd. Methodd ac unrhyw... Methodd ac un o cenedl a ddeisios wedi rannu ac aeth trosedd i fyny yn ystod ei arlywyddiaeth. Gan Stephen Carter, 2021, hanesydd academaidd yn ei erthygl The Relationship Between Black Americans in the North and President J. Trump. Na, fi'n deall, os ydych chi'n gwylio hwn, actually, ydy hwn yn dehongled achos mae wedi cael ei wneud ar ôl y cyfnod, ond ein ni jyst dychmygu bod e'n flwyddyn 2024 wedyn ni. Nawr de, pan dyn ni'n edrych ar y cwestiwn yma, mae eisiau ni gofyn i'n cwestiwn yma, byddai'n danfon y cynllun yma mas i chi, okay? Mae dyfu taflen sydd wedi cael ei cymeradwyo gan Cybac, dyn ni'n cydweithio arno fe, so fe chi'n cael e. So mae eisiau chi gofyn, ydy cwestiwn cynta, ydy yn cytuno neu anghytuno? Wedyn mae eisiau edrych ar y cynnwys, pam bod e'n cytuno neu anghytuno? Dyn ni'n symud draw i'r dde wedyn, os gyda chi gwybodaeth eich hunain i gefnogi hwn. Os gyda chi gwybodaeth eich hunain i weid, ie, mae hwn yn gywir neu dyma beth mae'n gweud wrth hwn, a wedyn chi'n mynd lawr i'r awdur. Pam bod yr awdur yn gweud hwn? Beth ydy e'n ddilys? Pa fath o bethau sydd wedi gwneud i'r awdur credu hwn? Felly, peidiwch poeni chi ddim yn mynd i ateb. So, fi eisiau mynd i chi edrych ar y cwestiwn am munud, a fi'n mynd i dangos chi esiampl o ateb ffug ar gyfer y cwestiwn ffug yma. So, edrychwch ar y cwestiwn yn gweud, ydy'r dehongliad yma yn gweud, ydy Trump yn llwyddiannus neu beidio? Edrych ar amser. Digon amser dyn ni. Rhaid dyn ni. Dyma i chi fel esiampl ateb. Fi jyst i taflu hwn fyny. Mae fe yn gyflym. Okay? So dyma be dwi wedi gweud. Mae dehongliad 1 yn anghytuno bod Trump yn arlywydd llwyddiannus. Mae'r dehongliad yn dadlau fod yr arlywydd wedi bod yn fethiant cymdeithasol ac roedd xenophobia a hiliaeth wedi tyfu yn y wlad oherwydd i ymatebion gwahanol Trump. Bu bron i 900 o ddigwyddiadau cysineb ar draws yr Unol Daleithiau yn y 10 diwrnod yn ôl yr etholiad. Roedd yr ymysodiad hynny yn cynnwys fandaliad yn tynnu swastigas ar synagogs, ysgolion a cheir. Mewn bron i 40% o'r digwyddiadau hynny, galwodd pobl enw'r arlywydd neu sloganau ei ymgyrch yn benodol. Mae'r cynnwys yn awgrymu bod Trump wedi methu fod yn arlywydd ar gyfer America gyfan ac roedd llawer yn dioddef o ganlyniad iddo. Mae'r awdur wedi dod i'r casgliad yma am nifer o resymau. Yn gyntaf, mae'r awdur wedi gwneud ymchwil o bersbectif pobl di o ogledd America. Byddai hynny wedi effeithio ei gasgliad oherwydd bod y grŵp yma yn wrthynebol i Trump o'r cychwyn. Ond ogystal, mae'n ysgrifennu hwn yn 2021 yn dilyn yr ymysodiad cefnogwyr a Trump ar y adeilad yn Washington. Byddai hwn wedi dylanwadu ar ei farn oherwydd roedd y wasg yn erbyn Trump yn ystod y cyfnod yma. Yn olaf, nid oedd llawer o dystiolaeth a dogfennau ar gael tra'n ysgrifennu hwn, felly rhaid trin y ddionglydd yma yn ofalus. Nawr, dwi'n mynd nôl nawr yn gyflym i'r slaid yma. Ydy'r cynnwys yn cytuno neu anghytuno gyda'r gosodiad? Gwybodaeth cyd-destynol, fel gwybodaeth fy hun, trafod yr awdur. So dwi'n mynd dangos hwn i chi nawr unwaith eto, a gyfynnwch chi yna, ble mae'r ymgeisydd, neu fi yn yr achos yma, ble ydw i yn trafod cynnwysau, a le ydw i'n cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn, le ydw i'n dod mewn o gwybodaeth fy hunan, gwybodaeth o ddim yn y darn nath ni darllen fan hyn, a ble ydw i yn mynd lawr i gwerthuso a trafod yr awdur, a trafod pam bod yr awdur yn credu hwn. Felly dwi'n sy'n mynd i roi yn gyflym, os gallwch chi poso hwn pan chi'n gwylio fe nôl, dwi'n sy'n mynd i roi 30 eiliad i munud i chi jyst yn gyflym dros ben i edrych ar hwn a gofyn i chi'n ble ydw i yn gwneud y pethau yma. Unwaith eto, ble ydw i'n cysylltu'r cynnwys gyda'r
cwestiwn, cytuno neu anghytuno, ble dwi'n mynd mewn o gwybodaeth fy hunan, ble dwi'n mynd mlaen i trafod yr awdur. Iawn de. Gobeithio bod chi wedi gweld eitha amlwg fan hyn, okay? Chos dwi wedi gwneud hwn yn eitha hawdd i weld. So, yn y darnau melyn yma, dwi'n trafod y cynnwys. Dwi'n cysylltu cynnwys dehongliad gyda'r cwestiwn. Y cwestiwn yw, a roedd Trump yn arlywydd llwyddiannus? A byddai'n gweud, wel na, mae'r dehongliad yn awgrymu bod e ddim yn llwyddiannus. A dyma pam mae'r ffynhonnell yn gweud. Mae'n gweud, mae'n cynyddu xenophobia, mae hiliaeth, racism wedi tyfu dan Donald Trump. So, ni methu. Y cwestiwn nesaf, gofynnais i, ble ydw i mewn o gwybodaeth fy hun? So, un o'r myths fi'n clywed lot yw, does ddim eisiau gwybodaeth fy hunain, achos ffynhonnellau yw e. Nagos, mae eisiau gwybodaeth, achos dyma le fi'n dod mewn o gwybodaeth fy hunan. Yn gweud bod yna 900 o digwyddiadau cysineb, hate crimes in America. Yn y 10 diwrnod cyntaf ers yr etholiad. So, fi'n tynnu mewn gwybodaeth fy hunan. Fi'n dangos i'r arolwr, fi'n gwybod yn stwff i fan hyn. Chi'n cefnogi'r cynnwys. A wedyn, dwi'n mynd mlaen i trafod yr awdur. A fi'n trafod pam bod yr awdur yn gweud hwn. Fi'n gweud, wel, actually, fi'n gweud pan sy'n lot o wybodaeth am Trump ar gael, really, os e. Fi'n siŵr mewn 50 blwyddyn, bydd lot fwy o wybodaeth am Trump yn dod allan a bydd yn ei well syniad. Mae'n gweud, well, actually, mae wedi ymchwilio gwybodaeth o pobl di yn America. Yn draddodiadol, mae pobl yma ddim wedi cefnogi Trump. Felly, yn amlwg, mae'n cael gwybodaeth o ffynhonnellau eitha beirniadol o Trump. A falle mae hwnna'n helpu esbonio pam bod safbwynt e. A wedyn, na ddim wneud hwn nawr, okay? Ond wedyn chi'n mynd i cael ail dehongliad. A un beth allai gweud nawr, chi'n mynd i cael 2 dehongliad sy'n gwrthgyferbyn i gilydd. So mae'r ffynhonnell yma yn gweud bod Trump yn arlywydd, yn fethiant fy'r arlywydd. Wel, petai hwn yn cwestiwn aroliad, mae dehongliad 2 yn gweud, na, oedd Trump yn dda. So chi'n mynd i cael cwestiwn yn gweud, beth oedd problemau mwyaf gwriniaeth fe yma? Wel, falle bydd ffynhonnell, fi newydd gweud ffynhonnell, bydd dehongliad 1 yn gweud problemau economaidd yw e, a bydd dehongliad 2 yn gweud, wel na, problemau hir dymor gwleidyddol o fe. So chi wedi mynd i cael 2 ffynhonnell sy'n mynd yn erbyn i gilydd, a gobeithio bydd hwnna yn gwneud yr ail paragraff yma'n hawsach i chi. So chi wedi, wel, actually, mae hwn yn gweud hwn, achos, wel, mae fe yn comiwnydd. Mae fe'n ysgrifennu yn 1970, felly mae fe'n mynd i fod yn eitha beirniadol. Does dim lot o wybodaeth ar gael. Okay. So mae fe'n llawer fwy na jyst rhywbeth syml o ran jyst dim ond darn o'r ffynhonnell yw e, o'r dehongliad. Ond y ffordd gorau i wneud hwn yw, sa'n nôl unwaith eto, yn ddeiriadau bod fi'n mynd nôl ymlaen. Sa'n nôl i'r dudalen yma, bod chi'n gwneud beth yw'r dehongliad gwahanol. Bod chi'n rhoi dehongliad 1 yw ansefydlogrwydd gwleidyddol. So, un problem yw hwn, pwy bydd yn cytuno gyda'r dadl yma? Roedd Harry Tudur yn brenin llwyddiannus, pwy bydd yn cytuno a pwy bydd yn anghytuno? Fe wedi dweud byddai'n danfon cynllun fel hyn allan i chi, ond y gobeith yw bydd yna, un peth sy'n eisiau pwysleisio, does ddim rhaid chi dilyn y cynllun yma. Fi'n siŵr bydd athrawon chi wedi rhoi syniadau chi sut i strwythuro fe, ond dyma chi un ffordd posib o wneud e. So byddwn ni'n awgrymu i gynllunio ar y dechrau, achos byddai'n rhoi ffocws i chi o ran beth ych chi'n mynd i wneud. So, fe chi'n gweud ar y chwith,
chi'n trafod be chi'n gwybod am y cwestiwn, wedyn chi'n trafod y cynnwys. Chi jyst yn gwneud cam wrth gam. Okay. A un peth arall dos ddim lawr fan hyn, yw ar y diwedd, unwedig chi mewn bwrw'r marciau uchaf, so mae'n edrych yn debyg i hwn, yw dehongliadau arall. Nawr, gyda'r cwestiwn am Trump, dos ddim lot allan i wedi, mae llwyddiant nid yw e ddim. Ond maen nhw yn mynd i geirio cwestiynau nhw, maen nhw wedi strwythuro'r cwrs i fod fwy cymhleth na na ateb. So, fe fi wedi dyddio faima yn siampl beth aml, so gewch chi cwestiwn fel, beth oedd problem mwyaf gwirionedd faima? Bydd dehongliad 1 yn gweud problemau economaidd. Bydd dehongliad 2 yn gweud, wel, problemau allanol oedd e yn effeithio, a falle chi chi dod mewn o dehongliadau eich hunain wedyn yn gweud, wel na, oedd e'n wleidyddol oedd y broblem. So, bydd nhw yn geirio'r cwestiwn mewn ffordd bod gyda chi cyfle i ddod mewn â dehongliadau eraill. Fi heb dewis yr siampl gorau, achos fi wedi gofyn cwestiwn llwyddiant methiad. Ond byddwch chi yn disgwyl i trio dod mewn â fe i'ch cwestiwn chi. Eto, mwy o bobl yn cael eu talu i wneud hwn, ond mae gwaith wedi cael ei wneud sy'n profi, eto pethau ni athrawon ni yn gweud am blynyddau. Y myfyrwyr, disgyblion sydd yn adolygu, profi hynny trwy wneud cyn papurau ac ati, maen nhw llawer fwy tebygol o llwyddo nag disgyblion sydd jyst yn darllen nodiadau nhw. Eto, sa'n credu bod dim byd fyna sy'n going to blow your minds, ond eto mae'n fel yn cael ei profi y pwysigrwydd yma o adolygu i bwrpas. Bych chi ddim jyst yn troi fyny darllen llyfr a rhoi pethau lawr, bod gyda chi proses. Mae ffaith chi'n disgyblion cwrs lefel A teg hanes, un o'r cyrsiau i fi'n bersonol gyda'r mwyaf heriol allan yna. So mae gyda chi wedi llwyddo hyd at hyn. Mae gyda chi'r sgiliau sydd angen llwyddo. So, dos dim amser i fi'n trwyddo hwn nawr, ond fi jyst eto bydd yn cael ei bosto allan i chi. Be dwi wedi gwneud, gan yr Almaen yw'r opsiwn mwyaf poblogaeth, yw fi wedi rhoi esiampl o ateb ar gyfer cwestiwn 2. So dyma beth mae'n mynd i edrych fel. Dehongliad 1, dim ffynonell. Dehongliad 2. So, os na i jyst taflu hwn fyny fan hyn. A mae'r cwestiwn eitha hir lawr yn y bocs fan hyn. Mae haneswyr yn llunio dehongliad gwahanol am gwirionedd yma. Pa mor ddilys yw safbwynt bod problemau nhw yn bennaf achos problemau gwleidyddol. A wedyn beth welwch chi yw, so dyna'r cwestiwn, mae'n bach yn blurry yn reswm. Fe fi'n gweud, mae'n cysylltu gyda popeth sy'n mewn yn hwn. So mae'r cwestiwn, os chi'n gweld mae'r cwestiwn yn cysylltu gyda pwynt 1 sy'n mewn fan hyn. So, dyma dehongliad 1, a wedyn dyma chi sut mae ymgeisydd sydd wedi cael marciau llawn yn y cwestiwn. Ond fi'n ymwybodol dyw pawb heb wneud gwirionedd yma. Ond o'n i'n meddwl bod gan bod mwyafrif yn gwneud o'n i'n meddwl cynnwys hwn fyna i chi. So eto, mae'r adnoddau'n danfon allan i chi yn torri fel lawr. Dyma nhw'n siarad am y camau, fe fi'n gweud. Maen nhw'n gweud, ydy'r cynnwys yn cytuno neu anghytuno? Mae dehongliad 2 yn cytuno. Wedyn yn dod mewn o gwybodaeth hunain nhw i gefnogi fe. A wedyn, maen nhw'n trafod pwy'r awdur a pam yr awdur yn gweud e. A mae'r ateb yma yn ailadrodd mae fe'n ateb rili hir yn yr papur, ond mae hwn yn cael marciau llawn, 30 allan o 30, a mae'n cael ei e-bosto allan i chi, so byddwn ni wir yn awgrymu, hyd yn oed chi ddim yn astudio gwirionedd yma, edrychwch arno fe, achos bydd chi'n pigo'r techneg lan. Fe wedys i, a hwn yw'r pethau olaf byddai'n dweud, yw strwythyr mor bwysig. Ewch trwy'r camau. Ydw i'n cytuno neu anghytuno, a pam, beth mae'r cynnwys yn dweud. Gwybodaeth eich hunain, gwybodaeth cyd-destynol i gefnogi fe. A wedyn chi wedi, well, pam bod yr awdur yn gweud hwn de? Beth sydd wedi'i wneud i'r awdur credu hwn? Ife diffyg gwybodaeth neu y ffaith bod yna llawer o gwybodaeth? Ife achos bod e'n sosialwr a mae fe'n hanesydd comunyddol?
ydy hwn yn ddilys neu beidio? Chi'n mynd i cael 2 dehongliad sy'n gweud 2 peth gwahanol. Mae un yn mynd i weid un peth a wneud hwnna yn llawer hawsach i chi. Felly, just yn trafod muned y fe ar ôl. So fel, just cofiwch fel last second tips fi, bod chi yn cysylltu'r cynnwys y dehongliad i ffocws y cwestiwn. So chi'n gweud, mae ffynonell 1, ffynonell, dyle fi ddim gweud ffynonell, mae dehongliad 1 yn cytuno neu anghytuno oherwydd mae'n gweud hwn. Bod chi'n dod mewn o gwybodaeth chi'n yn ei cefnogi fe. Wel, achos mae gyda'r hanesydd yma pwynt, achos oedd hwn wedi achosi hwn. Trafod yr awdur a cyfeirio nôl i ffocws y cwestiwn. Felly mae rhaid ystyried Trump yn fethiant. Fethiant cymdeithasol, fethiant hir dymor, neu llwyddiant, neu beth bynnag. A mae gyda ni ryw 3 munud. A oes yna unrhyw cwestiwn, Mrs Bevan? Na, ond mae'n cyfle i bawb sy'n rhan o'r sgwrs i gofyn cwestiwn os oes amser gyda chi. Mae cwbl o funudau. Sneb wedi gofyn cwestiwn hyd yn hyn. Fi'n croesawu, does ddim cwestiwn twp. Please teimlwch yn throw them at me. Fi'n ymwybodol, nes i rhyw fath o really crash course mynd trwy pethau'n really gyflym fyna. A falle bydd yn haws i chi gwylio recording, pause o stwff. Ond... Na, neb wedi gofyn cwestiwn hyn hyn. Wel, cyn i fi orffen de, wythnos nesaf, Mrs Bevan, tra bod fi muned iddo, chi jyst yn moyn rhoi quick crynodeb o beth chi'n mynd i wneud wythnos nesaf? Ie, fyddwn ni'n mynd nôl i uned 1 a fyddwn ni'n edrych ar canolbwyntio'r techneg arholiad. Nathon ni, wythnos diwetha, nathon ni edrych ar sylfaen beth oedd angen, a fyddwn ni'n mireinio beth sydd angen i chi er mwyn anelu at yr bandiau top, a fyddwn ni hefyd, achos fi'n gwybod bod yn bwysig i flwyddyn 12 o hyd, fyddwn ni'n edrych ar technegau adolygu, achos bod ni'n ffocysu ar sgiliau techneg arholiad, so ni'n deall bod yr faint o waith sydd angen i chi adolygu yn bwysig iawn. So nawn ni edrych ar cwbl o tips ynglyn â sut i gofio pethau ar gyfer yr arholiad. Brilliant. Felly, diolch yn fawr i chi a welwch chi wythnos nesaf. Ta-da!